ပရိတ်တရားတော်များကို မရွတ်ဖတ်မပူဇော်မီ ရှေးဦးစွာ နတ်ဗြဟ္မာများကို ပင့်ဖိတ်တဲ့ ပရိတ်ကြီးနိဒါန်းပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူပူဇော်ကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggasamagā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisārakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkuṭa-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-icchadalidda-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူကြည်ညိုမှတ်သားကြပါကုန်လော။ Yammaṅgalaṃ dvārasahi cintayiṃsu sadevakā, suddhānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantāvaṇṇakevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, Suppatiṭṭhassa yā vācā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ကပ်ကြီးသုံးပါးကို ကျော်လွှားစေနိုင်တဲ့ ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူပူဇော်ကြပါကုန်လော့။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhavokkantiṃ, jātiṃ, abhinikkhamanaṃ, padhānacariyaṃ, bodhipallaṅke māravijayaṃ, sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ, dhammacakkapavattanaṃ, nava lokuttaradhammeti. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjetvā, vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, Etetu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi thānāni appabhākātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, appabhāto tassa paṭicchadāya, appabhātā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. နံနက်မိုးသောက် အလင်းရောက်၊ မေတ္တာတံခါး စတင်၍ ဖွင့်လို့၊ ရွှေလတ်တံခါးကြီးပွင့်၊ ငွေလတ်တံခါးကြီး ပွင့်ရအောင်၊ မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူပူဇော်ကြပါကုန်လော့။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānurujjhanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca Appakicco ca taṇhahuka hoti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kuletvānanugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno va, sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. အဆိပ်ရှိသော သတ္တဝါများ ဘေးရန်မှ ကင်းဝေးစေတတ်တဲ့ ခန္ဓသုတ်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူပူဇော်ကြပါကုန်လော။ Sabbādevīta jātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, kataṃ me parittaṃ, patikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. အချုပ်အနှောင်အတားအဆီးဘေးရန်မှ ကင်းကွာဖယ်ရှောင်ရှားစေတဲ့ မောဒသုတ်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူပူဇော်ကြပါကုန်လော။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ modayoniyaṃ, yena tvaṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vanesarā. Sirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejā guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မီးဘေးအန္တရာယ်မှ ကာကွယ်စောင့်ရှောက်တတ်တဲ့ ဝတ္တသုတ်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူပူဇော်ကြပါကုန်လော့။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbetaṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yassa tejena tāvaki mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha tisse kate macchaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni, udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī. Vuṭṭhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ကြက်သီးမွေးညှင်းထခြင်း၊ တုန်လှုပ်ချောက်ချားခြင်း၊ ကြောက်ရွံ့စိုးရိမ်စိတ်တွေ ပယ်ပျောက်သွားစေနိုင်တဲ့ ဒဇကသုတ်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူပူဇော်ကြပါကုန်လော့။ Yassānussarena-pi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālaṃ mahāyakkhasorādisambhavā, gaṇanānā ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. နော စေ ပဇာပတိဿ ဒေဝ ရာဇဿ ဒဇ္ဈကံ ဥလ္လောကေယထ။ အထ ဝရုဏဿ ဒေဝ ရာဇဿ ဒဇ္ဈကံ ဥလ္လောကေယထ။ ဝရုဏဿ ဟိ ဝေါ ဒေဝ ရာဇဿ ဒဇ္ဈကံ ဥလ္လောကယတံ ယံ ဘဝိဿတိ ဗြံ ဝါ စံမိဒဒံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ပဟိယိဿတိ။ နော စေ ဝရုဏဿ ဒေဝ ရာဇဿ ဒဇ္ဈကံ ဥလ္လောကေယထ။ အထ ဧသာနဿ ဒေဝ ရာဇဿ ဒဇ္ဈကံ ဥလ္လောကေယထ။ ဧသာနဿ ဟိ ဝေါ ဒေဝ ရာဇဿ ဒဇ္ဈကံ ဥလ္လောကယတံ ယံ ဘဝိဿတိ ဗြံ ဝါ စံမိဒဒံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ပဟိယိဿတိတိ။ တံ ခော ပန ဘိက္ခဝေ သက္ကဿ ဝါ ဒေဝ နာမိန္ဒဿ ဒဇ္ဈကံ ဥလ္လောကယတံ ပဇာပတိဿ ဝါ ဒေဝ ရာဇဿ ဒဇ္ဈကံ ဥလ္လောကယတံ ဝရုဏဿ ဝါ ဒေဝ ရာဇဿ ဒဇ္ဈကံ ဥလ္လောကယတံ ဧသာနဿ ဝါ ဒေဝ ရာဇဿ ဒဇ္ဈကံ ဥလ္လောကယတံ ယံ ဘဝိဿတိ ဗြံ ဝါ စံမိဒဒံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ပဟိယေထာပိ နောပိ ပဟိယေထ။ တံ ကိဿ ဟေတု သက္ကော ဟိ ဘိက္ခဝေ ဒေဝ နာမိန္ဒော အဝိတာရာဂော အဝိတာဒေါသော အဝိတာမောဟော ဘီရု စံဘီ ဥတ္တရာသိ ပလာယီတိ။ အဟိံသာ ခော ဘိက္ခဝေ ဧဝံ ဝဒါမိ သစေတုမ္ဟာကံ ဘိက္ခဝေ အရညကတာနံ ဝါ ရုက္ခမူလကတာနံ ဝါ သုညဂါရကတာနံ ဝါ ဥပ္ပဇ္ဇေယ ဗယံ ဝါ စံမိဒဒံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ မမေဝ တသမိံ သမယေ အနုတ္တရေယထ။ ဣတိပိ သော ဘဂဝါ အရဟံ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော သုဂတော လောကဝိဒု အနုတ္တရော ပုရိသဓမ္မသာရထိ သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ ဗုဒ္ဓော ဘဂဝါတိ။ မမံ ဟိ ဝေါ ဘိက္ခဝေ အနုတ္တရတံ ယံ ဘဝိဿတိ ဗြံ ဝါ စံမိဒဒံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ပဟိယိဿတိ။ နော စေ မံ အနုတ္တရေယထ အထ ဓမ္မံ အနုတ္တရေယထ သွက္ခာတော ဘဂဝတာ ဓမ္မော သန္ဒိဋ္ဌိကော အကာလိကော ဧဟိပဿိကော ဩပနေဟိကော ပစ္စတံ ဝေဒိတဗ္ဗော ဝိညူဟီတိ။ ဓမ္မံ ဟိ ဝေါ ဘိက္ခဝေ အနုတ္တရတံ ယံ ဘဝိဿတိ ဗြံ ဝါ စံမိဒဒံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ပဟိယိဿတိ။ နော စေ ဓမ္မံ အနုတ္တရေယထ အထ သံဃံ အနုတ္တရေယထ သုပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော ဥဇုပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော ညာယပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော သာမိစိပဋိပန္နော ဘဂဝတော သာဝကသံဃော ယဒိဒံ စတ္တာရိ ပုရိသယုဂါနိ အဋ္ဌပုရိသပုဂ္ဂလာ ဧသ ဘဂဝတော သာဝကသံဃော အာဟုနေယော ပါဟုနေယော ဒက္ခိဏေယော အည္ဇလိကရဏီယော အနုတ္တရံ ပုညက္ခေတ္တံ လောကဿာတိ။ သံဃံ ဟိ ဝေါ ဘိက္ခဝေ အနုတ္တရတံ ယံ ဘဝိဿတိ ဗြံ ဝါ စံမိဒဒံ ဝါ လောမဟံသော ဝါ သော ပဟိယိဿတိ။ တံ ကိဿ ဟေတု တထာဂတော ဟိ ဘိက္ခဝေ အရဟံ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓော ဝီတရာဂော ဝီတဒေါသော ဝီတမောဟော အဘီရု အစံဘီ အနုတ္တရာသိ အပလာယီတိ။ ဣဒမဝေါစ ဘဂဝါ ဣဒံ ဝတ္တဝါန သုဂတော အထာပရံ ဧတဒဝေါစ သတ္ထာ အရညေ ရုက္ခမူလေ ဝါ သုညဂါရေ ဝ ဘိက္ခဝော Anuttaretaṃ buddhaṃ bhayantummāka no tiyā. No ce buddhaṃ tareyyātha lokasiddhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ tareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ tareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ tareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, byāvasampitatvā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ပွင့်တော်မူပြီးသော မြတ်စွာဘုရားရှင်အားလုံးကို ရှိခိုးပြီး လောကပါလနတ်မင်းကြီးများရဲ့ အစောင့်အရှောက်ကိုယူပြီး ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်း၊ စိတ်၏ချမ်းသာခြင်း၊ စီးပွားဥစ္စာပြည့်စုံစေတတ်တဲ့ အာဍာဏာတိယသုတ် ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူပူဇော်ကြပါကုန်လော။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi tarākebhi sakāribhi, parittānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Etesaññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaṭṭhesarakkhaṇūpetā dhīrānubyañjanādharā. Brahmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. အင်္ဂုလိမာလပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူပူဇော်ကြပါကုန်လော။ Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinna ṭhānaso vanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sārīditaṃ khane, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yātohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitavoropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. အင်္ဂုလိမာလသုတ္တံ niṭṭhitaṃ. ကုမရသော ရောဂါဝေဒနာဆိုးများကို ကင်းပျောက်စေတတ်တဲ့ ဘုဇင်္ဂသုတ်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူပူဇော်ကြပါကုန်လော။ Saṃsāre santarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cimesattā tibhavāmutā gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ pantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, Suṇḍattherena taṃ yeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မကောင်းသော ချိုစီးချိုနှင်းများ ကျရောက်ပြီးတော့ လုပ်သမျှ အဆင်မပြေ၊ ကံဆိုးမိုးမှောင်ကျပြီး ဆင်းရဲမွဲတေခဲ့မယ်ဆိုလျှင် ကံပွင့်လရှင် ကောင်းသောကံ၊ ကောင်းသောနိမိတ်၊ ကောင်းသောကံကြမ္မာများ ကျရောက်ပြီးတော့ စီးပွားဥစ္စာများ ပြည့်စုံစေနိုင်တဲ့ ပုဗ္ဗာသုတ် ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူပူဇော်ကြပါကုန်လော။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittapāḷi niṭṭhitā. Sādhu, sādhu, sādhu.